Obo hai borok jodi no nini life o tongwi tongkha hinkhe, nwng kunu dino phano a borokno ta yakardi. Kwbangma borokno tongo, kubui hamjakmano nangwi tongo. Phiyaba baksa baksa borok tongo, je a kubui hamjakmano kaham khe nai tonwina rwngya. Baksa baksa borokni life o hwnkhe obo hai borok bo phaio. Chwla naithok tei bwrwi naithok, tei talent gwnang borok, kwbangma samung khlai manai borok, nono sal brum brum hamjakma rwi tongnai borok, tei nono thwiya sakno khusio twlangwi manai borok, obo hai borok rok phaio. Phiyaba baksa baksa borok tongo, je obo hai borokno man phano kwbangma care khaya rok wngwi tongo, tei torture rok khaiwi tongo. Baksa baksa borok tongo kubui hamjakmano no mano. Phiyaba baksa baksa borok tongo, kubui hamjakma naituk phano manya. Ang sana naimani hwnkhe obo hai se, je nini life o nono care khainai, nono khusi khe tonwi manai kwbangma borok tongwi tongkha hwnkhe, nwng a borokno ta yakardi. Borok nini logi sal brum brum no tongo. Nwng chikon chikon samung khlai phuru, haya khe ba nwng kotor kotor samung khlaina thang phuru, aphuru rogo bo nini logi o no tongnai. Tei nini logi tongnani bagwi bo jotono khlainani bagwi dayito nao. Tei norok kwnwini bisingo walaimung phaikha hinkhe bo abono solve khai bwskang naharwi himna rwngnai. Nwng bo bai hakchal wngwi thangna naikha hinkhe bo, bo nono narwknani nangnai. Nono sal brum brumno khatangjaknai. Kwbangma nini je care khaimarokno muitu manjaknai. Nono nasingwi tongo. Tei bwkha bisingo nwng bai kok sana muchungjagwi tongo. Tei jora jorao hwnkhe nwng bai bo walaio. Tei jora jorao hwnkhe nini bagwi bui bai bo walaio. Tei risi nangkha hwnkhe bo hamjakmani bisingtwi no pairwnai. Tei hor wngkha hwnkhe bo nono sanai, "Thusidi, thusidi, thusidi. Phung aikha hwnkhe daktino bachana nangano." Obo hai kokrok sanai. Tei nwng nini future ni bagwi mungsaswk samung khlainani muchungjagwi tongkha hwnkhe bo, aphuru bo nono support khainai. Je borok nini bagwi swngcharni joto manwi baino nini bagwi borok hamya no katirwi manai. Tei nini yak a borokni yago tongkha hwnkhe joto hamya no katirwi manai. Jephuru norokni relation o problem kotor kotor phaiphuru hwnkhe, nini life tola o kwlai tongkha hwnkhe, haiphano bo nini logini kakya. Nono kunu dino phano bo give up khai riya. Je borok nono bwkha bai borom khaio, jeswk phano bo nono yak, bo nono joli thung, bo nono kunu dino phano yakarwi riya. Khoroknwi khoroktham borok wngthung, haya khe kwbangma borokni bwskango wngthung, bo nono respect rwui tongnai. Obo hai borok rok chini life o haio. Hai phano se baksa baksa borok tongo, je a borokno hamya samungo use khaio. Aboni bagwino bo niji nijino hariwi thango, tei bo bisas khaya wng thango kubui hamjakmano. Tei a kubui hamjakmani bwkhano bo norwi sio. Tei obo hai borok rok bo tongo, je borokni logisongni bagwi kwbangma imang nugwi tongmarokno jotono pura khlaina muchungjago. Kubui hamjakmano se waisa le waisa mano. Aphuru nwng nini kubui hamjakmano kaham khe tonwina rwngya hwnkhe, a kubui hamjakma bo nwng bai kaham khe tongya. Nini life o jodi no obo hai borok tongwi tongkha hwnkhe, nwng belai no kwpal kaham. Nwng a hamjakmano kaham khe tonwi di. Kunu dino phano.